Sana machugum langlaba atiya khetna wanglaba chingdagi lupa machugum haithariba ising chaibini. Ising chaibi asidagi pathorakpa ahenba ising singna imai thanna chauraba ningthiraba turel amagi saktam semli. Misnagumna luraba langlaba imaini tharo thambal tharik thana phugaina satli. Nungsiraba leinam phangbada arapada leiriba khoimusingsu ngangladuna pairakli. Ningthiraba phajaraba nungsiraba leinam tana thallaba marak asida harauna jagoi sathek tambagum ising ipo marak asida lairenbi tarit khak irujari. Lairenbi amana hairi Lairenbi asangba tharogum ningthibi sangda sangbi lairenbi sangbanabi ngarang sandhyada lona nungsi wari chikthana hubadubu matik magun leiba khoyum mapari kanagano. Lairenbi sangbanabina sauna huranba makokta napi pakle haibugum khumlei. Lairenbi sha nakhoidi lairenbi oiraga masa masagi sintha hundokpa makhai taibung migi matawgumna aibu panaraga leiri boire. Lairenbi amana amuk khumlei. Aikhoibu taibung miga changdamdabaga susariye. Mahakna hairang lonja charuraga lairang lonjin chiluraga aikhoida amuk iral pijariye. Nokcheningdra. Lairenbi asina achumma ngakta haireklaba asida lairenbi sangbanabidu karisu khumba ngamjade. Mahaki khajaidu hayai amunbagum ngaksang ngangduna mamaidu nontharaga tuminna karisu haida turel adudagi kakhre. Lairenbi singda hanna phabo yelamda chatkre. Lairenbi sangbanabina chatkhrabada leihoriba lairenbi singdu makhatana turel aduda sana sanana irujahuri. Lairenbi sangbanabidi ukha amada makhu leitana phamthai aduga munna wakhal torai. Kari misum lewapu puduna lairenbi sangbanabi aigi thawai haksang pumba taibung miyoiba nangonda katkribano. Kari gumba ehaki khoiji khada mitam lagliba nungsi kudol asina nongma nongma ki mapung pharaklabadi aigi haksangi phibamsu karaklani. Kari gumba laning thausorarena khangkiba thoklabadi aihakti afaba oiraroi. Aduna angang asina imatum oiringai sida kana khanghandana imatum asibu lawthoklaga manghandana mapagi makutta sinanaba imatum asibu thambal oina ireima lairenbi mahaki maphamda sinarage. Asumna khanduna lairenbi sangbanabi ukhong adudagi hawgatuna napi singnangdana thallaba asukpa numitki mangal yauba ngamdraba mafam amada changlai. Phungga khara chatlabagi matungda asukpa mafamdu lanthokle. Mafamsi hek lanthokpaga lok ama thengnarammi. Lok asigi mapalda leptuna lairenbi sangbanabina isingi lairenbi iraimabu kaurai. Lairenbi iraimadu taraduna isingdagi phawgalaktuna mahak kaubagi maram hanglai. Lairenbi sangbanabina waram pumba loinamak haire. Lairenbi iraimasu yare. Lairenbi iraimana yarabada lairenbi sangbanabidu mamit animak uishinkre. Aduga makhut khubak anidu longthoklaga khoidau mapada khudolga thengnaduna thammi. Adudagi machinda murum sonduna leiwa soli. Ngaihakki matungda lairenbi sangbanabigi masa pumbadu nonglikna chotpagum humang marik kanglai. Makhut khubak adudagisu lei machugi manil khara tabli paithorai. Khoidau adudagisu yengbada mit thakningai oiraba matum amakhak paithoraktuna manil singduga punsinaduna khubak adudagi khitang wangkhatna unglaga lei. Haujikti lairenbi sangbanabi mamit anidu tapna panglai. Mamit pangthorakpada ure ningthiraba arangba matumdo. Arangba matum asibu lei machugi manil singna marol naina yomsilli. Haujikti arangba matum asibu lairenbi iraimada sinare. Iraimana arangba matum asibu lawsilli aduga isingda tapna thadai. Isinga arangba matum asiga hek thengnabada arangba matum asi mangal naraktuna pomsatnaraba sanagi thambal ama thamnalakta naitom satpi oina onkre. Asumna pomsatnaba sanagi thambal onkrabada lairenbi anido chinda momon nokna mitka yengnai. Asumna sahi mangamuk haukre. Pisak nantharakliba samlangdu makut aduna masamdubu laisinduna nupi sambun chajet punsilli. Mananganda poriba machanupa adusu kanna kapli. Makut namana tha taruk khakta ngairiba machanupa apikpa adubusu pamli. Makut nama amana lairang aduda sing insilaga
mamaidu paktharaga manatonda humang marik kangba makai mai kamkhatli. Tanjasida mapuroiba Subhasna thong thilaktuna pisak kauri. Pisak mai kamkhatlamba adu lepnaga macha apikpa aniduga loinana thoraktuna thongdugi poron adubu satlaga thongdu tapna hangdorei. Pisak haujikti ure phingau phauraba thabalgi mangal aduda mapuroiba Subhaska nupi amaga khambrangna leptuna leibado. Mangaksamdasu kundo pareng amamam sirakli. Pisak oiram thangba mamit adudagi mapi marik amadi sinthara'i. Tarakliba pigi mariktu khangkhini haibagi matawgum mamaidu thuna leithoktuna leirang adugi manakta jangsillaga phamtharaga mai adubu amuk kamkhatli. Thamoigi wakhat oina ngasaidagi thingilamba pi mahaksu insilluba tawda ingagi nongum arep akham leita tara'i. Sa uhaiba yadraba sing adudagi thorakpa maikhu mayam aduna maram oi angang anidusu kanna kapla'i. Pisak sauga sauningbane macha aniduda tainaduna pikliba angang mirol tadriba angang aniduda phujilli. Thambal pisakki manakta changsilli aduga hair'i. Iche angang tu ai loge. Pisak maikhu marak aduda kaplubagi mamai mamittu iphak phaksilli. Pigi mamisu mamaida tari. Krang lauraba pa aduga loinana mamit anidu khana pairap tawna thambalda sauna yengla'i. Mitik mirau khangbi migi pukningbu laksin bahaibi sajat haibi wangang wata ningthibi mityeng phajabi thambalni. Pisakki mityeng mawong mataw aduda thambal mamitna noksilli. Aduga nokmi ba maithonga loinana pisakki mathada pamliba angang adubu lauraduna puthoklaga thokre. Pisak saurambadu thambalgi mataw aduna kharadi pothabagum tawi. Adubu mapukningdadi mapuroiba Subhaspu yekre. Nongalabada pisak khara thengna yahorami. Pisakna yahubaga mangolda thoraktuna korauhanba mahakpu khurumjai. Aduga mamaidu leithorakpa matamda dup thaumai katlaga dhari mapal aduda lairambadu uba matamda kadomdagino khangde. Pisak masadu apaibe nungsit kumna saptra amaga loinana makhongna laigi katliba potchai singdu kawkhairamlaga manatondu phi kamlaga imungda changki. Asum pisakki miyot minai marakta thambal hoi mai karimata haida khangjai. Matamgi matung inna thambal masalum lakle thajing susilak tawba numit manga taruk nita ngairaba matamni. Thambalna makut amada pun ama pairaga turelda ising sokpa lakpada turel leirai hek yaubaga akanba nonglai nungsit ama akhak arauk tawduna len puba nong amakhak tarakhi. Thambal nong marak asida tawpham khangda adumak machi lengda lei. Nong thupke hairabasu kadaidabu thupluni thupam leiba natte. Turel leirai asida panthabada phararoi khanduna thambal mamai leiduna chatke tawba matam asida tunglomdagi ima haina kauba khonjel amakhak tarakhi. Thambal khonjel asi taba matamda turel lomda mamaidu leithorei. Aduga turelgi ising imai aduda koirei leiduna yingi. Adubu magi manak nakna ising adudagi kokki samgi saruk khara urakhi. Aduga nauriba angangi makhut anikhak ising adudagi thingalakibadu ure. Thambal madu uba matamda yamna pakhatna turel leirai mapalda napna kumtharei. Aduga turel leirai mapalda hauba tingkhang panba pambi macha amada makhutna tap launa pairure. Asumna pambi asida pairubadagi makhuttu I thorei. Tawingumasung thambal yamna wana turel aduda uriba khutsa adubu lamnaba kanna hotnai. Kona thangda khuttu thambalna lamba phangki. Thambalna khut asida hek pairuba matamsida yamna ahauba makholda nong khongladuna nong mamit phalakhi. Thambal khangprek khangna mamittu panglai. Thambal tumlambadu kaire. Thambal lamit kap thorakpa matamsidasu atat akham leitana nong tarami. Thambaldu masada ingba phaurammi. Ingbasu asum henjilakpadagi thambal kandadu makhori yawna chingkhatuna supsilli. Adumoinamak thambal tumthau haiba yaramde. Mang adubu ningsing mabukningda nik lauba tayang tasoiba karino haifam khangdaba ama phaurammi. Haifam khangdana masadu turelda chatningba khangningba amasu phaurammi. Chatningbadu henjilakpadagi thambal hiplamba adudagi hawgalaktuna phi athaba ama insillaga
yumjau adugi thonggi porondu sattuna mapalomda thoraki. Thambal masagi ihulbu phathajaba ngamjade nong maraktuda turel leirai tamna laklammi. Turel leirai yorabada thambal amamba marak asida masana masabu kaidauba laklibano haiba phawba khangjadaba makhai kanagumba ama ngaibagum leptuna lei. Tanja asida nong mamitsu phaglaki. Asumna nong mamit phaglakpa matam asida turel aduda laptakna makha pangna irang langba posak amakhak tawtharakibadu ure. Arangba posak asina thambalgi manak yausilakpada thambalna posak asibu khunjilli. Thambalna arangba posak asibu hek isingdagi laukhalakpaga makhutna maduna yengjai. Ngaihakki matungda arangba posak adudagi mangal thaktorakki. Posak asina manigumna langna mangal naraklabada mafam adudagi amamba pumba loinamak mangkhre. Haujikti thambal ure mahakki makhutta phachakraba pomsatnaba sanagi thambal ama pairibado. Thambalna pomsatnaraba sanagi thambal asida thawai tana munna yenglingi matam asida sanagi thambal asi pomsatnarambadagi mapung phana satkairakki. Sanagi thambal asibu manaton mapada thamladuna sanagi thambal asigi leinambu khoidau yongna namduna singsilli. Thambalna asumna sanagi thambal asigi leinambu hek singsinduna nambaga suramba nongsu lepkhre. Thana muramba leisil marumda lotlamba thasu keku phonglare. Waramba thamoina makalamnakpa tayang tasoiba phorkpagum haujikti atiyasu taru tarure. Adubu thambalna sanagi thambal asibu kanna paihogdabadagi makuttagi nanthokduna isingi irol nungda lupkhre. Ngasaidagi tawthaраklambani adubu handakti lupkhibadagi phawgalakhidre. Matamduda atiyasu mamsinkhre thajasu ukhidre nongsu amuk tarakle. Thambalsu mafam asida koina leithadre mayum yongnaba thuna yangna lakle. Thambal angang unagadaba thabung masing ahum hendorakla phawba masadu karisu taruktre. Mapuroiba subasti mathoi wajai. Akhang ahi kaya tanarabasu karisu kanaramde. Pisakna thambalbu hingsabini minati haibire. Akan bawahi kaya kayana thambalbu chaibirami. Adubu thambaldi karisu haijaramde. Thambal nongmagi numitta mabuktu yeglakpadagi mayoknabi amaibi kauduna thambalbu yenghalami. Thambal numit yungba matamda angang nupi macha ama hek unabaga thambalgi aroiba haibadu oikhre. Pau asi taba matamda Subhas yamna nungairamde. Aduga pisakka loinana thambalgi manakta changlai. Subhas ningamdabagi pina thomatkhre. Mathamoi adusu maichak phaurai. Asumna yamna nungaitana leiringai sida mayoknabi amaibi aduna pisakta angang asi pige toba matamda pisak leithoklaga thokhi. Pisakki mataudu uba matamda mayoknabi amaibi adusu ingak naktuna Subhasta angang aduba pi. Subhas angang adu lawi. Angang adugi thotna nauraba kuchu amadi momon nokpa minok adu uba matamda Subhaski awabadu kokpagum tawi. Subhasna angang asibu kalen nungsabu kokhanba leirang malikagum magi thamoigi maisabusu kokhalli haiduna angang asibu malika haina mingthole. Malika mapa Subhasna kadaida soikhigedagi haiduna cheksina senajai. Asumna ham chaurakpana sahi tarukti surakle. Nongma pisakna machanupa anibu kaurammi. Mocha, Thoiba, noi anibu kadaida leige? Thoibana khumi. Ima, aikhoi sida sanariye. Pisakna amuk chak chatholosi laodana. Thoibana hoi haina khumi aduga mocha da hairai. Mocha, imana chak chasi haina kauriye charorosi lao. Mochasu hoi haiduna mochaga thoibaga changlakpada mangolda mama pisakna chak thangdoklammi. Mochaga thoibagasu makhut masa hamdoklaga changlukmangda phamthaduna mama macha ahumak chak chaba haure. Sumang matonda phiyam suraga leramba charam chadatnaraba waraba piklibi malikana polangkhok aduda suba loiraba phising adu ningthina phawdoklamlaga mangolda mama mabungsingna chak chafam adomda changsilai. Aduga chap launa lepi.
harauna chak charagani khanduna lakhibani. Malika harauna chak charagani khanduna lakhibani. Magi chak chaluk adu leiramdabaduda matin yotuna mamaga mabung anigana chariba aduda munna yengduna lei. Pishakna Malika yengduna hairei. Nang phi shuba loirabra? Malika na khumlei. Phi kharadi shuba loire. Adubu kharadi watli. Pishakna hairei. Aina nangbu phidu loina shu haidro. Malika na amuk khumlei. Ai chak yamna lami ima. Adugine. Ai chakida hana chakige. Tanjasida thoibaga mochaga na hairei. Ima, ai khoi chak tokle. Sanarurage. Mama Pishakna hoi hoi haiduna khummi. Malika gi mabung anidu chatkrabada Mama Pishakna amuk Malika da onsilai. Phare, nang chak lami haiba natro. Sida tariba sagom singse khunjilu. Mama Pishakna haiba gi matung inna Malika sagom singdu loinamak khunjinduna pukham mathakta haple. Sagom khunjinba loirabada Mama Pishakna hairei. Nang na khunjiliba chagum do nangi chanabani. Malika pukham mathakta yauriba chagum sing aduda tingak yengi aduga Mama Pishakta amuk nokphet toksilli. Maduda Pishak machindu paithokhlaga chatkre. Chak lambana ngauraba Malika chagum adubu chage khanduna chakhom ama pukhamdagi laukhatlaga mayada hukke toba matamsida Malika gi pisum ani gi mayaida pomsatnaba thambal amagi khudam leiribadu mangal nairei. Asumna mangal nairakpadagi Malika du kadaidagi no mafam khangdana yubi mahigi manam amakak namlakhi. Manam asi hek singsinduna nambadagi Malika chak lamlambadu phakre. Mabuktu pik thalami. Asumna mabuk thalabada Malika sagumdu chadre. Pisum anigi mayaida leiriba pomsatnaba thambalgi khudam adu mangal nairamba adusu mangkre. Subhaski mamangdadi Pishakna Malikabu luna toksinarami. Adum oinamak Pishakna Malikada yengliba mityeng asi Subhas nungairamde. Adubu Subhas nongmata thengadabana karisu haide. Mahakna wakhal lana khanba oigani haina asumna khanduna pentoksei. Pishakti Malikabu sikrabadi phagani haiduna mabukningda tattana khalli. Nongmadi Pishakna Malikabu tasengna manghallagi haina chap yungna khankre. Pishak matam phana thengla phawba tumba hugatlamde. Subhasna magi nupina thengla phawba tumba hawatabaduda kaidorabagi haina hangba magi nupigi manakta changlai. Pishak makholdu niklaga kumlai. Ai isa yamna nungaitre. Subhasna adudagidi ningthina potharo haiduna machanupi Malikabu kaushilli. Malikasu harau changlaktuna mapagi manakta lepli. Subhasna machanupi da hairei. Malika, namasi nare. Nang namagi manakta layuko. Malikasu hoi haiduna yare. Subhasu thokre. Numit yungba matamni Pishakna Malika da yenglaga yamna nungsiba sasinaduna hairei. Imagi Malika, chakhumdagi thang amata puru. Malikasu hoi haiduna chakhumda chatkre. Aduga thang ama puraktuna Mama Pishakta pi. Pishakna thang dubu lauraga masana masagi makhoridu khara leli. Aduga Malikada thang du piraga paihalli. Aduga Malikagi makhut thang pairiba adu pairaga makhori mapaduda thammi. Aduga koirau laura e. Ai bom takan biu mi hale ai hatore. Malikasu mamana pharaga mamagi makhori mapada thamliba adubu lauthoknaba hotnai. Adubu ngamlamde. Asumna hanjin laurakpa aduda mapanda leiramba Subhas sensilai. Adubu taromliba mataudu uvada Subhas thuna changsinduna Malikabu chingthoklaga piklibi machanupi Malikagi mamaida khupakna hanjin thajilli. Adubu Malikadi karisu kaplamde. Kappagi mahutta momondum noklammi. Subhas magi nupida amuk onsilli. Karisu tawdrabra nangdi. Asumna hangi. Pishakna kapladuna makhorida soklibadu yanghalli. Magi nupi Pishak soklamba asi urubada Subhas amukka hena sagalaktuna khantabagi shakti mangkhre. Machanupibu Mangolda chingduna puthora e. Aduga Malikabu minungsi amatta yauduna
fuba haurai. Mataw asida sumangda iruzaraga leiramba mabung ani adusu sensilaktuna machanbu phuriba adu khamjai. Adubu mama pisak thoraktuna machanupa ani thoibaga machagadu phajilli. Subhasna Malikabu fuba leplaga asumna amuk jairei. Ngasidagi nang yum asida leiba yaroi. Hingsabi oina polakpa angang nina nama adusu nang na hatkibani. Hingsabi apumbi sorenna olakpa angang ninangdi. Aigi inakta leiba yaroi. Nama asibadugi manakta lejaruro. Asi hairaga amuk mangaksamdu pairaga laktuna inbada Malika juri makhada onthare. Tasengbadi Malika mama lekhidre haibasi khangdabani. Ngasaidagi phuriba mayam aduda pi marik ama phauba takhidaba Malika adu mapagi wahai pareng ama anisina maram oiraga mamit animakta mapi ira seladuna mapada yenglai. Malika na pi ira chelakpa sida saramba nungsadusu nong mangsilakhi. Malika mapi tana makhol thokna kablai. Malika na kapasida manglamba nong adusu akhak arauga loinana sutharakhi. Juri makha aduda kappa yaba kaplamlaga mayum adubu thadoktuna chatkre. Malika adu kananasu khamkhidre. Asum chalakpana Malika turel mapal aduda khu leitana phamtharaga pena kapchai. Malika na kapli makai nong adusu kansilakhi. Kapna turel aduda munna yengduna lei. Khanghaudana turel adudagi nga anikhak chongkhat chongtha tawduna mamai anidusu kanthatnei. Nga anigi mawongdu khatnaribani. Nga ani asigi matausi urubadagi kappa toklaga Malika mamon nonglai. Malika na mamon nonglabada suramba nongsu lepkhre. Nungsasu thorakle. Nga ani adusu khatna turel aduda awang pangna haigatuna chatkirami. Malika su turel adugi lairai mapal aduda nga ani adugi matung asum inaduna asum lakpada chawkhraba umang amagi mayai yorakle. Umang asigi mayai yorakpa matamda numitsu mayum changkhre. Nga su isingdagi phawgalakhidre. Numit mayum changkhrabada mafam adusu pumam mamkhre. Mapung phana mamkhrabada tanja khanglaba tanan singna mangal piduna umang asida pungthan thanba makhai pairi. Tandan marak asida lambi kakngaunarabi Malika umang asida koichat chatli. Ahing nongyay yorobada Malika wabana makhong thangba thoktaduna leimaida phamtharai. Aduga hiptharai. Hiptharakpa asida makokna karino khangdaba amonba lumbu saba amada ngaduna monkhangnarure. Hiptharakpa asida makokna karino khangdaba amonba lumbu saba amada ngaduna monkhangnarure. Wawana pop taraba Malika mana ngaribadu karino haiphaw khaludaba makhai thuna yangna tumthakre. Nong ngalaklabada una maraktagi sangna phawjelakliba koraugi mangalna Malika gi maithongda yairare. Koraugi mangal asina Malika mikap thoraktuna mamit singlai. Mamit singlabada hawgalaktuna akoibada koyeng yengi. Asumna yengbadagi khangle. Mana ngarangdagi ngaduna hiplamlibadu saomni. Saomni haiba khanglabada khanglaw lauraga chenge tawba matamda khongpham chahodabadagi makhongdu leitheklaga tusilli. Malikana laukhibagi khonjeldu taba matamda saomdu hawgalai. Saom aduna Malikabu ubadagi mabuk lamlaba saom adu machindagi matin oro taduna nganglaga Malikagi manakta tapna Malikabu munna yengduna changlai. Malika saom aduna ngangbadu tabadagi laithoklaga yengba matamda saom aduna magi manaktamna changlibadu ure. Saom adugi saptra adu uba matamda Malikagi pisum anigi mayai chapchana leiriba thambalgi mamidu mangal narai. Madu ubada saomdu tethakre. Aduga kuntharaga Malikada mangaktu nontharaga khurummi. Malikasu turamba adudagi hawgatuna makhongdu sektuna tapna saom adugi manakta sangsilaktuna nungsina saom asigi makokta nanbi. Adudagi saomdu hawgalaktuna Malikabu konkhatlaga thangatlaga magi mananganda tonghalli. Aduga umang asida koichat chatlammi. Umang asigi manungda asum lakpada laphu ngakta hauba mafam ama yorakle. Mafam asi yoba matamda saomna Malikabu laimaida tapna thambire. Aduga hauna khonglai. Ngaihakki matungda laphu marak asidagi amunba laphoi lau ama
yong amana mayang lenda thongatuna chong chongduna purai aduga malika gi mamangda laphoi lau adubu thammi sawomna laphoi lau asibu charo haiduna malika da ingit piri malika na laphoi lau asidagi laphoi ama setlaga maku khoknaga saom da inbi saom asida inba loiraga yong aduda amuk inbi aduga mahaksu ama charami mataw asumna malika yong amadi saom si marup sanarami yong amadi saom na sinduna umang asida leiriba sa uchek pumba malika ga masak khangna halami umang asida leiriba sa uchek singda umang asida phangba mana masing kayana ahaw athum siamduna malika na makhoi mayamda numit khudingi bijerami umang asida leiriba sa uchek pumbana malika bu nungsirami asumna sa mayam amadi uchek singa haraw tayamna leinarakpana matamsu haukiba khanghaude asumna asum nongma haukibana ngasidi malika sahi 19 mapung phare nongmagi numitni malika na yahaurakpada umangsi ichik chiklami sa uchek amatasu uba natraga leibagi samin phauba phanglamde maru oina yong amadi saom adusu leibu uramde makhoi amatta leibu uraktrabada malika umang aduda koichat chattuna kauduna mayam adubu thirammi mahakna hanjin kaurabasu umang adudi mahoksaga manakhidre chek mok phauba karimata takhidre tariba haibabu mahaki khonthang yairaba khonjel aduta mangaire thiba phanglaktrabada malika haifam tokpham amatta khanglamde mathwaisu niknik laurammi asumna asum umang asida leppa leitana koichat chatpa matamda makhoina amukta changludriba yamna sukpa mafam amada changlaklammi asukpa mafamsi hek lanthokpaga ihang hanglaba mafam amada lok macha amakhak thengnarami lok asigi wangmada asukpa mafam ama leiribadu malika ure malikana lok adubu lanthoklaga asukpa sahing chaba kaitana thallaba mafam aduda changlai mafamsi nungsa mangal yauba ngamde aduna pungmam hek mammi malikana asum lakpada magi tunglomda sorot lauba makol kaya taraklammi makol sing asi taba matamda malika chatlambadagi leplaga tunglomda thuna onthorokpa matamda ure amamba marak aduda irang langba masing thingamdraba mit mayam amana leiribadu madu urubada malika adu akiba phaurai tanja asimaktada malika gi pisum anigi mayaida chap chana leiriba pomsatnaraba thambalgi mamidu mangal nairai asumna mangal narakpadagi leiramliba kaijau singdu mamit usinki kaijau ngaktani khanglabada malika mamai leiduna yamna thuna yangna chenki malika na chenkhrabada mangalsu amatta leitre mangal amatta leitrabada kaising aduna mamit panglai kaising asina mamit panglapa matamda makhoigi thauraba mamit sing aduna laptakna cheliba malikabu uba matamda matin taba makhai malikabu tanaraklami adubu kaising aduna phana yangna tanarabasu malikabu phangbadi ngamde malika kanna chelakpada uri amada makhongdu yachinduna tusilami asumna malikana tukhrabada kaising adusu malika gi manakta yoksilaktuna malikabu ikoi question-khre malikada yasinduna turariba uri asi masek mangal kaya amaga loinana lairembi sangbanabi onthorakle lairembi sangbanabi gi matik mangal naiba adu uba matamda kai mayam adusu kiraduna mathwai hingnanaba loinamak chenakhre kaising asina chenkhrabada lairembi sangbanabina makhongda tuduna leiriba malikabu chingkhatpi lairembi sangbanabi khutsana malikada hek sokpa matamda malikagi pisum anigi mayai chap chana leiriba pomsatnaba thambal asi satkairaba thambal amagi mami oina irang langna taduna leire lairembi sangbanabina malikabu haugatpiduna piroinaba mityenga loinana nungsina yenglaga imagi malika asi haina nonghiknana kauraga malikabu mathada chetna konsinbi adubu malikanadi lairembi sangbanabibu hainadabadagi nangdi aigi imanatti hairamlaga kanna inthoklamlaga chenki machana adumna mamanatte hairamaduda lairembi sangbanabi mathwai yamna nungairamde adubu mafam khangda chenkhiba machabu ningthina themluge khanduna machagi maikaibu thiba lakhi
खरा चलबगी तुंगदा तुंग ओंथोक्तुना तुबक तासिलगा उखा अमदा फमलगा लैरिबा मचाबु उरे लाइरेंबी संगबानबी मालिकागी मनाक्ता चंगसिंदुना फमथरई अदुगा मचागी मकोक्ता नुंगसीना ननबिरई मालिकासु मागी मकोक्ता नालकपा अदुदा लैथोक्लगा यंगलकपा मतमदा लाइरेंबी संगबानबीबु ओइरंबदुदा यामना हाइनदना यंगलमलगा लैमाइदा ममाइदु नोंथरगा तुमिन्ना लई लाइरेंबी संगबानबीना मालिकागी मकोक्तुदा असुम नानबा मतमदा खंगलम्मी मदुदी मालिकाबु करमना मयुमदगी तांथोरखिबनो हाइबदु मसी खंगलबदा लाइरेंबी संगबानबीदु यामना सावरम्मी साउबा हेमनखिबना मसा पुंबा ngang ngangsilakhi aduga masa adusu achakpa maigumna sagalakhi asomna lairembi sangbanabi masa adu maigumna sagalakpa matam asida mahaki makut aduna malika gi makokta nalibanina malika gi makok adu pokpa phaurai asomna khangpok polakpadagi malika lairembi sangbanabi gi makuttu langthoklamnaga khangan handokhi matam asida lairembi sangbanabina masa pumba manil wangwang karaga ngangsang ngangna leiramba phibamdu uba matamda malikadi kiman khibana mafam marang khangdaba makhai kanna cheli asum chelakpada waman khiduna ukhong amada sor thabet honduna potharammi